Sýn háskólans er gríðarlega mikilvæg og við hérna höfum unni vel og hérna þétt með háskólanum til að þróa hana og hér er komin Hrund Ólöf Andóttir, prófessor Háskóla Íslands sem ætlar að deila með okkur sýn háskólans á þróun í kringum borgarina. Gjörðu svo vel. Góðan daginn, öllsumul. Mér langar að byrja að tala háskólan sem háskóla campus. Við erum ekki búin að þýða orðið á íslensku, en campus er þegar við erum með byggingar og starfsemi sem að sitja í garði og fólk labbar á milli bygginga og fólk stundum bara þræðir bygginga þar til að komast á milli staða. Háskóli Íslands og svæðið okkar háskóla campus og í alþjóðlegri samhengi okkar sérstaða þessi nánd við miðbæinn og nándin við friðlandið okkar Vatnsmýrina. Við erum búin að vera að móta okkar heildarsýn sem í grunninn segir við viljum styrkja svæðið okkar sem vistlegan campus með mannfólk í forgrunni. Bíllaus borg í borg, meira því sem við sjáum í efri myndinni og minna því sem við sjáum í neðri myndinni. Við teymdum upp með Orra Steinarssyni og Jóhann Spíker, arkitektum, í Hollandi og hefum verið að móta okkar framtíðarsýn sem við köllum Green Edge Campus. Í grunninn þýðir þetta við viljum þétta starfsemina okkar sem eykur samheldni og samvinnu fyrir okkur sem háskóla samfélag. En meðfram þessum gæðagarði sem viljum sameina Skeifuna og Vatnsmýrina. Og við viljum að upplifun, ekki bara háskólaborgara, heldur allra borgarbúa, sé svo að þessi gaman að koma á þetta svæði og þetta sé bara svipaði svo fari í hljómskólagarði. Hvers vegna ekki? Við sjáum fyrir okkur að á jaðrinum séu stúdentar og líka alliða þjónusta sem allir geta sótt í, ekki bara háskólaborgara, heldur allir Reykjavíkubúar. Það hlýtur að vera augljóst að til þess að þessi framtíðarsýn nái fram að ganga, þá þurfum við annan valkost við einkabílinn. Og þess vegna sjáum við að borgarlínan grunnhlekkur í okkar framtíðarsýn. Og það hlýtur að vera augljóst að svona það fyrsta sem að borgarlína gerir að tengja okkur betur. Allt í einu miðbærinn bara nokkra mínúta fjarlægð. Kópavogur, ég Kópavogsbúi, nokkra mínúta fjarlægð, gjörbreyttar tengingar. En ég vil líka nefna að við háskólinn, við erum 5 fræðasvið og eitt af okkar stærsta fræðasviði heilbrigðisvísindasvið, staðsett við Landspítalann. Og núna eru samgöngurnar þarna á milli ekki sérlega skemmtilegar. Fólk hjólandi í þessu veðri, svo við vitið, labbandi, kemur rennblautt í tíma á milli þú veist, þegar að fara á fundi og allt hvað eina. Núna getur bara stokki í borgarlína, komist yfir nokkra mínútur. Alveg hreint, engin blautur í fæturnar. Þannig að þið sjáu það, þetta verður mikill aðstöðu munur. Suðgatan hefur verið eins og hnífur sem að sker svæði okkar í sundur. Við sjáum fyrir að Suðurgatan muni transformerast. Hún verður aðlandi samkomustaður. Að borgarlínu biðstöðarnar muni skapa lifandi þunga miðju hverfisins. Og við viljum tengja borgarlínu stöðarnar við græna samgöngása, breiða hjólastíga og göngustíga sem að tengja okkur þvert yfir svæðið frá Vesturbæ, allaleg niður í Vatnsmýrina. Og eins og þið sjáðu það kannski þessari stærri mynd, þá leiðum við okkur að dreyma að þessi grænu samgöngu ása, þar sem fólk getur að stunda vistvana samgöngur, fjarri bílaumferð, ná að tegja sig alla leið yfir í Öskjuhlíð. En samhliða borgarlínunni sjáum við fyrir að við sköpum fjölbreytt rými og upplifun fyrir gesti og borgarbúa og við sjáum hérna gífurleg tækifæri til þess að auka viss samgöngur á campus. Við erum þegar hafin í upplýsingagjöf og herferðum og ég sýni ykkur bara eitt dæmi að því. Við stefnum að því að taka gjaldtöku á bílastæðum innan Háskóla Íslands og við munum nýta það fjármagn sem kemur úr því til þess að niðurgreiða strætó fyrir nemendur og bjóða upp á samgöngu, betri samgöngu samninga við starfsfólk. Við viljum hefja samtal við aðliggjandi byggð og borg varðandi mögulega samnýting á bílastæðum sem í kring hérna háskólan.
Við viljum efla aðstöðu fyrir hjól og skullur og takk fyrir.